أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда шуна, хьоме махкахой. Эфирехь ю Мухьаммад аьлла йолу, Делан Элчанан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дахар дуьйцуш йолу 35-гӀа передача. Вай передачехь даим санна дакъалоцуш ву Российский исламский университетан Ӏарбойн меттан кафедран доцент волу, вайн массарна а вевзаш, везаш волу Ӏелам стаг Хариханов Асвад. Асвад, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Дала шен дуьхьа дойла хьуна кхуза вар тахана, кхуза ван хьуна хан карор а, амин, хьан нигат а. Амин. Вай шиъ Делан Элчанан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иштта дахар дуьйцуш хьавогӀуш, сурат Бакъарат юккъера мунафикъий, жуьгтий хьокъехь диссина долуш долу аяташ дуьйцуш хьавогӀуш ву-кх вай шиъ. ТӀаккха яхана передача, 34-гӀа передача чекхйолуш ахь элира, кху передачехь вай шимма иштта цхьадолу сураташ, Алиф, Лам, Мим олий дӀадолуш ду Къуръан чохь. ТӀаккха церан цхьаболчеран шайн иштта терахь, маьӀнехь хуьлу уьш, иштта оцу жуьгташа, иштта оцу цхьана, оцу элпех тамаш бина хилар аьлла, иштта элира, суна иштта дика ала хуур дац иза, и хӀун дара, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх ахь, дош ду-кх хьоьга. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ХӀара Къуръан аяташ тохара хьуьжаршкахь вай баккхий Ӏелам нах болчу хенахь, тафсир доьшучу хенахь, сура Жалалайн олуш хилла-кх вай. Жалалуддин Суютис, Жалалуддин Махьаллис дина тафсир ду иза, Къуръан маьӀна доккхуш. Бераш олу бахара хьехархочо, вай тхов онда буй хьажалаш олий, хӀунда аьлча Делах кхоьруш хилла-кх уьш. Шаьш оцу Къуръан аятан маьӀна нийса ца даьккхина кхоьруш, шаьш и нийса ца даккхахь, Дала шайна тоьхна Ӏазап даийтина кхоьруш, хӀунда аьлча Делан дош ду-кх хӀара, бакъ ца дечунна а кхераме долуш, дӀадоьшуш волчо шена хууш хӀума а доцуш, я шена къахьегна, везан Дела, кхидӀа бехказло яц те суна, кхин сан ницкъ ца кхочу аллал, оццул чӀогӀа оцу Къуръан аятехь ша кхета хьожуш, нагахь санна и дӀаолуш верг деш стаг, магӀарера простой стаг эр ду-кх вай. И санна а вац доьшуш волу стаг, Ӏилма Ӏамо гӀерташ волу стаг, хӀунда аьлча и кхета гӀерташ ву, цундела цунна къаьсттина ларвалар тӀехь ду. Иштта цхьа наха, Делахь хьагӀар ма, иштта дӀа ма доьшу и Къуръан аяташ, иштта деша муха ду те аьлча, Къуръан вайна Дала билгало некъ бу. Деша дезаш ду, кхета дезаш ду вай, хӀунда аьлча и дешча, хьо цунах кхеташ ца хилча, ойла еш ца хилча, ял ца хуьлу вайн, кӀезиг хуьлу-кх дешаран ял. Деша а доьшуш, ахь цуьнца Ӏамал еш вацахь, хьо хьайна кхеташ вацахь, кхеташ волчуьнга хьан дуьйцуьйтуш вацахь, ахь и дагахь Ӏамадичи, ахь цунах мел дукха мелан дешчи, цунах кӀезиг ял хир ю. Бакъду, хьан ницкъ кхочу барамехь хатта дезаш, тӀекхиа хьажа везаш, хӀунда аьлча Къуръан чохь «لعلكم تدبرون، لعلكم تتفكرون، لعلكم تعقلون» бохуш Къуръан Дала ша аяташ дохкуьйту шуна, аша ойларг дог дохуш, шу кхетарг дог дохуш, аша цуьнан эстарг дог дохуш, аша тидам тӀебахийтарг дог дохуш, шу хьехамийла хиларг дог дохуш, догӀур ду-кх шу, аша иштта аьлларг дахьара. Цундела и вай Къуръан аят, Делан аят, Делан дош дезий ду, делахь веза Дала вайна къинхетам бина, Дала гечдойла вайна галдевллачунна. Нийса дерг Дала вайгара къобалдойла. Амин, Асвад. Бехк ма биллахь, суна иштта цхьа хатта дагадеанера. ХӀинца, таханлерчу заман чохь шорта Ӏелам нах бу вайна, Къуръанна, бусалба дин девзаш, Делан къинхетамца, алхьамдулиллахь. Да, уьш болшнехьа, шена и ца хаьа бохуш лелаш волуш волу стаг и хетта а ца хоьттуш, ша лелош дерг и жоьпе хир вуй Далла гергахь? И жоьпе хир ву, хӀунда аьлча бусалба дин довзар хӀора стагана тӀехь ду. Делахь цхьаволниг хӀун Ӏедал ду хьуна аьлча, шена и ца довзахь, цхьа брошюра йоьшуш, цхьана хьарс шена нийса кхетам, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамийча стеган санна ца хуьлу нийса кхетам, и переводить дина, гочдина охьадилличи, цуьнах болу нийса кхетам хьан ца белчи, нийса кхетам ца хуьлу Ӏилма доцучу стеган дӀаолуш верг. Цо зулам до, тӀаккха шена ца хууш долу хӀума хатта тӀе а вахана ца хоттуш волчо шозза зулам, цара шиммо зулам до. Цундела хаттар бусалба дин Ӏамадар, хӀунда аьлча и вайн билгало ю-кх, Жабраил малик деана пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо хоттуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, жоп луш, Ӏумар-гӀар шаьш тамаш бора, хоьттуш, элчано жоп луш, бохуш, иштта, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин Ӏама а деш, хьеха а хьоьхуш, хатта дезаш ду делахь, хатта ца мегаш дерш, жуьгтийн некъ а, эрмалойн некъ а, керстанийн некъ а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах кхаьрдаш, цо аьлла долчунца, цуьнан жоьпаца Ӏамал ян ниет доцуш, иза а ца лууш, цунах хеттаршца хало ян, И галваларг сатуьйсуш, цуьнан жоп галдаларг сатуьйсуш, цуьнан хардар, цуьнан некъах хардар, некъа тӀехь лелар, и ду галдаьлларг. Иштта оцу Ӏалашонца хӀиттина лакха жуьгташ, дӀаяханчу передачехь вайшимма дийцина долуш. ХӀинца вайшимма хьахийна долуш долу хӀума, иза Къуръан аят шен хьокъехь доьссина, масийттаза доьссина церан хьокъехь жуьгтий, цхьаболчу Ӏелимнехан, керстанехан хьокъехь. Вай юха-юха олуш ду иза, хьокъехь диссарх хьукм массарна цхьатера ду олий. И санна дерг лелочун цунна кхочу иза. Жуьгтий Ӏелим нах, церан керста нах, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттарш деш болу. Цунна хало ян гӀерташ хаттарш деш болу. ХӀунда аьлча бусалба нахана харцо, бакъо эян гӀерташ. И кегаре йина бакъдерг харцонах ца къастадалийта некъ царна гайта гӀерташ хоьттуш хаттарш хилла уьш. Иштта церах Ӏабдуллах бин Ӏаббас хьадийцарехь, Ӏабдуллах Джабир кӀанта хьадийцарехь боху Ибн Исхьакъса, цаьршимма дийцира боху. Абу Ясир бин Ахтаб вайшимма хьалха вийцира, иза ши ваша жуьгтий, ши Ӏелим даг. Бусалба дине веана волуш. Ваза верш. Делан элча, ши ваша хилла ши. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Суратул Бакъарат юьхьиг йоьшуш хилла. Алиф лам мим, заликал китабу ла райба фихи бохуш долу аят доьшуш дӀаволавелла пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и доьшуш волуш цунна уллехула чекхваьлла Абу Ясир бин Ахтаб бохуш волу жуьгти дӀавахана хилла. ТӀаккха шен ваша волчу веана иза, Хьуяй бохуш волу. Иза Ахтаб кӀант Хьуяй ву, шина цхьаьна ву ши Ахтабах. Иштта жуьгтий къонахой болуш, иштта и охьахиъна Ӏаш волуш, оцу Ясирс тӀе а веана, аьлла Абу Ясирс: «Суна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀедоссийна ду бохуш долчу аяташ юкъахь хӀун доьшуш хези хаьий шуна?» аьлла. ХӀун доьшуш хезира хьуна? Цхьа а чулацам боцуш, алиф лам мим, заликал китаб. Алиф лам мим боху цо, элпийн цӀераш йоху цо. Ма тамашийна болх бу, шена и хезира. Билггал хезирий хьуна, хаза хеза бохуш ду ахь, элира цара, дера ду, элира боху. ТӀаккха Хьуяй, цуьнан ваша, боху волу. Иштта и жуьгтий тоба а эцна, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волче баьхкира. Цара элира: «Я Мухьаммад, иштта тхуна наха цхьацца хӀума тӀе ма деара. Хьайга тӀедоссийна ду бохуш долчу Къуръан хьокъехь, оцу юккъехь хьо алиф лам мим, заликал китаб бохуш доьшуш ву ма боху. Бакъ дуй иза?» аьлла. Делан элчано элира: «Бала, бакъ ма ду иза», аьлла. «Жабраил-малик деана те хьуна и дохьуш, и дешнаш дохьуш?» Дера, да ма деана. Дала хьол хьалха пайхамарш ма бахкийтина, элира оцу жуьгташа. Тхуна-м ца гина. Пайхамарш, Ӏалайхиссалам, цхьаллиг цхьаъ церах шен моццул милк ю, шен уммато моццул рицкъ дуур ду церан оьмар со веанчу юкъахь, 100 шо хан хир ю шуна, я 200 шо хан хир ю шуна. Аьлла ма дац, и мичара хьаэцна цара? Алиф, лам, мим, числе, хӀун олу цунах, и терахь маьӀна долуш ду Ӏарбойн маттахь и цхьадолу элпаш, Ӏарбойн букванаш, цифровое значение йолуш хуьлу, вай хьалха ма аллара. И ду царна тӀаккха цунах моьттинарг. Тхуна цхьа а хьо воцчо и дуьйцуш хезна дац аьлла. ТӀаккха массара а элира, тӀе а бирзина, гой хьуна аьлла. Алиф бохург цхьаъ бохург ду. Цифровое значение одиницы. Валлам, лема, саласун, 30 ю. Мима 50 ю. Цундела уьш цхьаъ, 30, 40 вовшахтоьхчи, 71 хуьлу. Хьан хецарехь, ахь деана долуш йолу хан, хьан валар, висар, ахь дин кхайкхор долуш йолу хан, хьан уммат 71 шарахь бен Ӏен йиш йолуш дац. 71 шарахь. Оццул кӀезиг хан йолуш, оццул кӀезиг дола хьо деш волуш йолу дин, кхин хан йоцуш долу динна чу тхуна дахка ца лаьа. 71 шарахь. И боху маьӀна ду цунна. И ду тхуна хьахийча дерг аьлла. ТӀаккха и къамел динчул тӀаьхьа шаьш шайга хаттарш дина, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар динчул тӀаьхьа, пайхамарна тӀе а бирзина, я Мухьаммад, элира цара, кхин ишттаниг да дуй аьлла. ТӀаккха вовшахтоха бохкуш, кхин мел деха ду хьовш бу уьш. Индал греческий маттахь хуьлу иза, икс 10 ду церан, эл Ӏарбой ду, алиф один ду, да. Жуммал олу цара цунах, хьисаб жуммал олуш. Дера ду, элира пайхамар, саллаллаху. ХӀун ду аьлча, алиф, лам, мим, сод бохуш дерг ду. Къала: «ХӀазихӀи валлахӀи аскъал ва атвал», хӀара-м кхин хала ду вовшахтоха, кхин жима дегӀим ду. Алиф цхьаъ ду, лам 30 ду, мим 40 ду, сод 29 ду, значит, 90 ду. Уьш вовшахтоьхча 160 хуьлу, 161. Жима дегӀо ду. Кхин хӀумма ду, я Мухьаммад, элира. Кхин ду шега доссийна Дала. Алиф, лам, ра ду. ХӀара цу хьалхалерчул де хала ду, вовшахтоха дезий ду, дегӀий ду. Алиф цхьаъ ду, лам 30 бу, ра 200 ду. فهذه 231. Уьш вовшахтоьхча 231 хуьлу. Кхин а доьссиний хьуна иштта аят, доьссина шена тӀе. ХӀун ду аьлча, алиф лам мим ра ду. Алиф лам ра дара, важа хӀара алиф лам мим ра. ХӀара кхин дегӀ ду, элира цара, вовшахтоха, дагардийр ду вай. Алиф цхьаъ ду, лам 30 ду, мим 40 ду, тохара вай аьлла ду. Ткъа ра 50 ду. Вовшахтоьхча, 271 хуьлу. ТӀаккха элира цо: «ХӀан-хӀа, я Мухьаммад, — аьлла, — хьан болх тхуна жима эккхийгар бу. Хьуна елла йолу хан дукха ю ца хаьа тхуна, хьан уммат хан, я кӀезиг ю ца хаьа цунна. ХӀокхунах хӀух хир дац. Хьан хетарехь хьо и терахьаш вовшах а тоьхна, ваийтина волчух тера ду». Пайхамар хӀун аьлла те? Аьлла, хьала а гӀоьттина, иштта дӀабахара. ТӀаккха Абу Ясирс элира, жуьгтийн Ӏелимнаха: «Хьанна хаьа, хӀун хаьа? И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшахтоьхна те и терахьаш?» Цецбевлла иш. ХӀора терахь дуй цара дагардина, 71-на тӀера, 261-на кхаччалц. Иштта вовшах а тоьхна, и терахь ду те цунна лууш дерг? 71, дуьххьарлера 71, цул тӀаьхьа долу 261, цул тӀаьхьа долу 231, цул тӀаьхьа долу 271. Ша дерриге и гулдичи, فذلك 734 سنة. 724 шо хуьлуш, вовшахтоьхча. ХӀан-хӀа, я РасулаллахӀ. Иза хӀун хир дац, тхуна ца къастало уьш, тхо ца кхета оцу хӀуманех. Аьлча тӀаккха Дала аят даийтина пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах ду аьлла, дийцира боху иштта Ӏелимнаха. منه آيات محكمات. Кхин и аят доссар бахьанаш кхечу тайпана дуьйцу, делахь эццахь и цхьа бахьана ду аьлла. Оцу Къуръанах кхеташ, аьтта кхеташ, говза долуш аяташ ду аьлла. هن أم الكتاب, уьш ша жайнийн бух бу аьлла. وأخر متشابهات, диснаршца къаста ца луш дерш ду цаьрга аьлла. Иштта кхечара дуьйцуш хезна шена и аят Ӏийса-пайхамар хьокъехь, хеттарш дечеран хьокъехь доьссина, иштта деана ду аьлла хезна шена, аьлла Ибн Исхьакъ, иза аьлла. Иштта Дала Къуръан чохь и аят даийтина, къаста ца луш хилла цунна болхах шек бевлла, уьш терахьаш ду те хьуна деанарг, я кхин маьӀна долуш хӀума ду те? Цундела Къуръан чохь цхьадолу аяташ вай маьӀна тӀекхуьуш дац. Алиф, лам, мим. Дийцам дуьйцу наха, хӀинца хӀо жуьгташа дина маьӀнаш дина цунна. ТӀаккха алиф Адам бохург ду, лам кхин ду маьӀна ду, мим Мухьаммад, иштта цхьа маьӀнаш дан гӀерташ берш хуьлу, тӀаккха тафсирул ишарат олуш тафсираш ду цхьаболчу Ӏелимнаха, магош дац иза, хӀунда аьлча оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, табиӀинша, имамша Ӏарбий маттаца догӀуш дина долуш долу, хӀунда аьлча Ӏарб маттахь доьссина ду, и тӀаьххьара пайхамар аьлла дош, Ӏалайхиссалам, ца карадахь, сахьабаша аьлларг ца карадахь, табиӀинша аьлларг ца карадахь, цаьргара хьаэца болу. Ӏарбойн маттаций маьӀна доккхуш, Къуръан Ӏарбий маттахь, билггал болчу Ӏарб маттахь деана долу дела. Оцунна юкъа дуьйцуш цхьа, юкъа догӀуш доцуш, шайгара цхьа ишари маьӀнаш ду хьуна, иштта кхеташ ду тхо хьуна бохуш, маьӀнаш дина тафсирша, церах цхьаъ Ибн Ӏараби ву. Иштта жуьгтийн хьокъехь доьссина дара и аят аьлла. Иштта дуьйцу Ибн Исхьакъ, йо, Ӏикримаца дийцира аьлла. Жуьгтий вай хьалха дийцира иза, Овсашций, Хазраж шина тайпанций, эца Мадинатахь Ӏаш хилла уьш. ТӀаккха вогӀун волу элча, Ӏалайхиссалам, и вале хьалха, хӀора Ӏарбош мушрикинаш дуьхьал тхуна гӀо дан ваийта ахь тхуна тӀаьхьа вогӀуш, пайхамар заманчу даха ахь тхо бохуш, доьхуш хилла уьш. ТӀаккха Дала и ваийтинчу хенахь, цунна керстанал дина цара. Иштта цара бохуш долчу хӀуманна, шаьш аьлла долу хӀуманна инкарло йина цара. ТӀаккха МуӀаз бин Джабалс, Бишрас, тӀаккха цара хаьттина хай жуьгтийн тоба аьлла. Делах кхерайша, Далла муьтӀахь хилайша. فقد كنتم تستفتحون علينا بمحمد صلى الله عليه وسلم ونحن أهل الشرك. Тхо Дела шиъ вечу хенахь шу Мухьаммад пайхамарца Деле гӀо доьхуш ма дара тхуна дуьхьал. ТӀаьхьара заман чохь пайхамар ваийтар ву ма бахара аш. Тхуна цунна куьцаш ма хӀиттора аш, иштта хир ву, иштта хир ву бохуш. Аьлча церан цхьана жуьгтийн Ӏелимнах стаг хьалагӀаьттина элира бах, Салам бин Мишкум бохуш хилла иза. Хьо цхьа а хӀума дохьуш веана ма вац тхуна иза, и пайхамар эш вуьйцуш волу МуӀаз. Оха бохуш долу хӀума, тхуна девзина долу хӀума цхьаъ ца деана цо. Я оха шуьга вийцинарг ма вац иза, аьлча Дала Къуръан чохь юха аят даийтира. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Делера Къуръан деанчу хенахь, Делан жайна деанчу хенахь, цаьрца цхьаьна долуш долу жайна, Таврат, Инжил, бакъдеш хилла долу. Цул хьалха, и дале хьалха, керстанал динчу нахана дуьхьал шайна толам ло ахь, везан Дела, бохуш, Деле доьхуш бара уьш. Иштта шайга и деанчу хенахь, шайна девзина долуш долу хӀума тӀедеанчу хенахь, цунна инкарло йина керстанал дира цара. Делан неӀалт, Дала шен къинхетамах гена бахийла Деле керстаналла дина, Дала доссийна долчу Къуръане керстаналла дина болуш берш аьлла, Дала иштта неӀалт элира царна. Цул тӀаьхьа Дала царна, цара эцна йолу чӀагӀо, Дала цаьрга йина йолу чӀагӀо, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иман диллар хьокъехь йина йолу, Таврат чохь йина йолу чӀагӀо, иштта эхьа гӀийра Къуръан, цунна тӀаьхье даийтина: «أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون». Делаца чӀагӀо мацаза йо, Делан омра шайга охьа а доссийна, тӀелоцур ду шаьш аьлла, пайхамаршка иман диллина, Деле иман диллина аьлча, и чӀагӀо къобалйинарш бу уьш. И чӀагӀо мацаза йо, церах цхьана тобано букъ тӀехьа кхуссу те аьлла, Дала хаттар дина-кх, кхосса ма кхуссу цара аьлла. Дукхахберш иман дуьллуш бац церах аьлла. Иштта Ибн Аби Сулаба олуш ву цхьаъ фитӀюни. Цо аьлла Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا محمد، ما جئتنا بشيء نعرفه، وما أنزل الله عليك من آية فنتبعك لها». Тхуна девзаш долу цхьа а хӀума деана, цхьа а хӀума дохьуш веана ма вац хьо. Я Дала хьуна тӀе билгало яйтина яц, тхо хьуна тӀаьхьа доссу, тӀаьхьахӀитта хӀара ду аьлла цхьа хӀума гучудаьлла дац тхуна, цхьа а билгало яц тхуна. МуӀжизат ду-кх. МуӀжизат дезара тхуна боху. Дала тӀаккха Къуръан аят доуьйту: «ولقد أنزلنا إليك آيات بينات». Оха хьуна билггал Къуръан аяташ дахкийтина-кх. Цо бохуш долу билггал ду, цхьа а стагана шеко йолуш дац, къеггина а ду. «وما يكفر بها إلا الفاسقون», амма цара керстаналла ма ца до, дин чуьра арабевллачаре бен аьлла. ТӀаккха Ибн Хьураймила бохуш волу жуьгти, Вахб бохуш волу жуьгти, шиъ а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цаьршимма Делан Элчане аьлла: «Я Мухьаммад», аьлла. Стигалара иштта цхьана меттан жайна даийтахьа тхуна тӀе, оха доьшур долуш, и декъа а ца доькъуш. ТӀаккха тхуна, ахь хьо метта Мадинат шахьар чохь, тхуна уллехула тхан ков-керташкахула лелаш татолаш духа дилийтахь, хьо тхуна тӀаьхьа а доьзур ду хьуна, оха хьо бакъвийр ву. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъарло ян гӀерташ, хӀуъа дина цунна, хало ян гӀерташ лелаш хилла уьш. ТӀаккха Дала боху: «أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل». Шуна лаьа те, хьала пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха лаьа те шуна? Муса-пайхамаре хьалха шаьш дехарх тера. Дала ниӀмат делла, ман-салва тӀедоссийначул тӀаьхьа, оха цхьана даарх кхачам бийр бац. Вай дийцира, тхуна хох, сорам, сакъ, гӀа-буц, кӀа, ялтанаш деза тхуна. Тхуна гӀуллакх хир дац аьлча, Муса-пайхамаре дехарх тера хӀинца юха хӀокху пайхамаре деха лууш ду шу изза. Шайна тӀедиллина долуш долу ийман, шен ийман керстаналлах хийцина волуш волу стаг мила велахь, ша дилла дезаш долу ийман дӀа а даьккхина, цуьнан меттана керстаналла а эцна волуш волу стаг, нийсонан некъах тилла стаг ву иза аьлла, Дала церан хьокъехь аят даийтира. Иштта шолгӀа оцу Абу Ясира Хьуяй хьокъехь юха, хӀунда аьлча цаьршинна хьокъехь юха аят даийтина, уьш жуьгтех уггар чӀогӀа хьагӀ йолуш хилла Ӏаьрбошца. Вай пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда и Ӏаьрбошна юкъара хӀунда ваийтина аьлла, къастийна тӀаьхьара заман вогӀуш верг хьагӀ лацийла хилла цара. ТӀаккха арабевлла нах буха бетта гӀерташ, къахьоьгуш хилла и шиъ чӀогӀа. Оцу бусалба динах нах буха бетташ. Цу хьокъехь Дала: «ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير». Оцу жуьгташа, китаб охӀлано, дукха сатийсира хьуна цара, дукха дог дехира цара, ийманах аша диллинчул тӀаьхьа шу шайн ийманах духа дерзадаре. Шу керста дине дерзаре сатийсира цара, шайн догӀмашкара йолчу хьагӀ дуьхьа, и хьагӀ еш, шайна бакъдерг билгалдаьллачул тӀаьхьа. ХӀун пайхамар вуй хиъчул тӀаьхьа хьагӀ лацийла, хууш хилла царна вуй. Царна юкъахь кхин тоба бу Якъубе олуш, Ӏаьрбашка ваийтина ву, шайна ваийтина вац бохуш. ХӀунда аьлча цуьнан билгало оцу тайпана Къуръан аяташ дахка йиш яц, элча ца хилча. Цундела и хууш, хаа хиъна, бакъдерг билгалдаьлларг. Амма даьллачул тӀаьхьа хьагӀ лацийла оцу хьагӀно. «فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره». Делан омрах кхаччалц шайга Дала цхьа кхел йийр ю шуна, я тӀом бен эр ду шуьга, я собар де эр ду шуьга, я кечам бен эр ду шуьга. Делан кхел хьаяллалц, Делан омрах даллалц, гечде, Ӏадбита уьш букъ берзабай. «إن الله على كل شيء قدير». Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву аьлла Дала, и дустучу хенахь бакъо ца елла царна, юха цаьрца къийсабала. Иштта жуьгтий, эрмалой дов даьлла тӀаккха. Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Наджран охӀла, эрмалой хилла и Наджран. Цигарна эрмалой баьхкина Делан элча волчу, иштта жуьгтий Ӏелим нах баьхкина. Къовсам баьлла цара. ГӀо яьлла пайхамар волуш, саллаллаху, цунна хьалха. РафиӀ бохуш волу жигтечо аьлла, церан Ӏелин стаг, цхьа а хӀуманна тӀехь дац шу. Цхьа а тӀалам болуш, хӀара ду аьлла хьалаца хӀума а долуш хӀуманна тӀехь дац шу. Аша лелош дерг дац, шу дин дац. Ӏийса-пайхамаре керстанал дина цара, Инжиле керстанал, иза цхьа хьеса дац. ТӀаккха эрмалойхочу Ӏелин стага аьлла, жигташ шу дац цхьана хӀуманна тӀехь аьлла. ТӀаккха шуьга веана Муса-пайхамар бакъ вац, Таврат харц ду аьлла, цуьнга керстанал дина. Шайна и бакъ ду, хӀунда аьлча Ӏийса цул тӀаьхьа веана ву, шайна и бакъ вуй хууш, нехан къовсам балар бахьана долуш, девно дайтина цара иза. Дин къийса долийча и хуьлуш ду, тӀаккха Дала Къуръан аят даийтина. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Жуьгташа элира, эрмалой цхьана хӀуманна тӀехь бац динах. Эрмалоша элира, жуьгтий бац цхьана хӀуманна тӀехь. Ткъа и шиъ а тоба Дала доссийна долу жайна доьшуш ю. Таврат, Инжил. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Иштта элира Ӏилма доцучара, Ӏарбой бу уьш, мушрикаш болу, хӀунда аьлча цаьрга Къуръанна догӀу хан йолу дела, цул хьалха жайна деана дац цаьрга, цундела Ӏилма доцуш болу нах аьлла церах Дала. Ца хууш берш уьш болу дела, дин девзина доцу дела царна. فالله يحكم بينهم يوم القيامة. Дела ву-кх царна юкъахь кхел еннарг къематдийнахь. فيما كانوا فيه يختلفون. Церан шайн хьокъехь барт ийгӀинчу хӀумангахь. Церах бакъверг, харцверг мила ву, цара харц веш верг бакъ хилар гучу а доккхуш, Муса бакъ ву, Ӏийса бакъ ву, Инжил бакъ ду, Таврат бакъ ду, бакъ ду, харцонаш кхоьллина. Иштта оцу юкъа Ӏарбой хилла, и ший тоба бакъ яц боху, шаьш бакъ ду бохуш. Эцу меттехь доьссина ду. ХӀунда аьлча массо а церах жайна доьшуш хилла, цара бакъ дац бохург бакъ хилла церан жайни чохь. Ӏийса-пайхамар бакъ хилла, Таврат доьшуш болчу жуьгтийн жайни чохь, оцу Таврат чохь Муса-пайхамар, Ӏийса-пайхамар бакъ вар цаьрга дӀадийцина а хилла, иштта и болх болуш, амма хӀораммо къовсаме даьлчи, къийса долийчи, и гӀозал хьалха яьлчи, иштта и болх хуьлуш бу. Оцу кепара церан хьокъехь Дала хӀун аьлла, аша къийсарх гӀуллакх хир дац, аша мел чӀогӀа къийсий, Дела ву шуна юкъахь кхел еннарг. Къематдийнахь ша гучудоккхур ду шуна бакъ-харц мила ву аьлла. ТӀаккха юха оцу РафиӀ бохуш волу, оцу къовсавелла волчу жуьгтичо, Ибн Хьураймила ву иза, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Хьо бакъалла Делан элча велахь, хьо Дала ваийтина велахь, оцу Деле кхайкхам бай, тхоьга хабар дийца алахь цуьнга, тхуна хазийта алахь, тхоьга вистхила алахь цуьнга». Муса-пайхамаре. Муса-пайхамаре санна. ТӀаккха Дала боху: «وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية». ХӀумма ца хууш болчара боху: «Дела вистхила велира тхоьга, я цхьа билгало, муӀжизат деана делира тхоьга». «كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم». Цара баьхнарг хьалха дӀабаханчара баьхна. Церачух тера. Дела вистхилчий къобал ца дина цара. «تشابهت قلوبهم», дегнаш цхьатера ду церан, вовшах ийна ду церан. «قد بينا الآيات لقوم يوقنون». Делах тешаш болчу нахана аяташ, билгалонаш билгалйина ю. Делан аяташ царна билгал ду. Ца теша гӀертачеран белхаш бу цара хетташ долу муӀжизаташ, цара доьхуш долу муӀжизаташ, цара йоьхуш йолу билгалонаш, цара Дела вистхилийта бахар, вистхилла, муӀжизат гайтина хьалха дӀабаханчарна, оцу жуьгтийн дайша и къобал ца дина аьлла. Иштта Ибн Сурия олуш волчу жуьгтичо юха пайхамаре боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тхо тӀехь долниг юха нийсо аьлла цо. Жуьгтийн дин нийса ду. Хьо нийсо лоьхуш ваьхьа, тхуна тӀаьхьа вазахь, хӀай Мухьаммад, нислур вара хьо, нисло лууш ву бах хьо чӀогӀа аьлла. Иштта эрмалой мозгӀарша цара а аьлла: хьо нисвала лууш велла, хьо нийсо кхайкхош ву бохуш, Делан дин нийса ду бохуш, хьо тхо ду-кх Делан дин тӀехь нийсонан тӀехь, тхуна тӀаьхьа хӀоттахь. ТӀаккха Дала цу хьокъехь доссийна: «وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا». Цара элира: «Шу хила жуьгтийн дин тӀехь». Вукхара элира: «ХӀан-хӀа, эрмалой дин тӀехь хила деза. Нислур ду шу», — элира цара. «قل», ахьа алахь: «بل ملة إبراهيم حنيفا». Массо а харц динаш Ӏадда а дитина, бакъонан дин тӀехь хилла волчу ИбрахӀим-пайхамар миллат тӀехь дозу тхо алахь. «وما كان من المشركين», Дела шиъ винчех хилла вац. Аьллачул тӀаьхьа вайга кхайкхам бо Дала юха, бусалба нахе: «قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون». Аша ала, хӀай бусалба нах, оха Дела бакъ ву ала, Дела цхьаъ ву ала. Дала тхайга доссийна долу Къуръан бакъ до оха. ИбрахӀим-пайхамарна тӀе, ИсмаӀил-пайхамарна тӀе, Исхьакъ-пайхамарна тӀе, Якъуб-пайхамарна тӀе, церан тӀаьхьенаш баьхкина хилла болчу пайхамаршна тӀе доссийна хилла долниг бакъ до оха ала. Ӏийса-пайхамаре делларг бакъ до оха ала. Массо а пайхамарера, Делера баьхкина хилла болчу пайхамаршка даийтина долу жайнаш бакъ до оха ала. Жуьгташа ша эламло ша шайна дезарг дохьуш верг къобалвеш, ца дезарг дохьуш веанарг юхатухуш, инкарлонаш ца йо оха ала. Ша берриг цхьаъ бу ала тхуна. Тхо Далла муьтӀахь ду ала. Нагахь санна, فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Нислабала уьш лууш белахь, аша санна ийман диллахь, шу тешаш долчу Къуръанах а уьш тешахь, Дала аьлларг цара къобалдахь, АллахӀ Дела цхьаъ вахь, аша санна ийман диллахь, нислур бу ала аша цаьрга. وإن تولوا فإنما هم في شقاق. Бакъду уьш дӀаберзахь, нийсонах букъ тоьхна уьш ийман ца диллаш дӀаберзахь, даиманна къийсам чохь, хилфалон чохь, вовшашна бекъабелла хир бу уьш ала. Дала, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Дала церан оцу бекъабалар чуьра, оцу хилфалон чуьра, оцу разногласияш чуьра Дала хьо хьалхавоккхур ву хьуна, хьуна цунах кхачам бина Дала хьо кӀелхьарвоккхур ву. Дела цара мел олуш долу дош хезаш ву, Дела церан массо а хьал хууш ву. صبغة الله, Дала вай фитӀратца, бусалба а долуш, Адам-пайхамар букъ тӀера вай хьадаьхна, вай синош кхоьллинчу хенахь, со шу Дела вац аьлча, ва ма ву хьо аьлла, къобалвина, хӀетахь дуьйна вай синош чу диллина долчу ийманца, оцу ийман басарца басар дина ду тхо ала. Аьлла, хӀунда аьлча и басар ахь дича бедар тӀехь, дегӀа тӀехь и басар лар гучуяларх тера бусалба стаг оцу тӀехь гучудолуш долу басар санна шен ийман басар гучудолуш хила везаш ву. Иштта тхайн ийман басар тхайна тӀехь гучудуьйлуш Дала тхо шен ийман басарца басар дина ду ала. ومن أحسن من الله صبغة, мила ву ала Делал дин дӀадаларехь, дин даийтарехь хаза верг мила ву ала. ونحن له عابدون, вай цунна Ӏибадат деш ду. قل لهم, ахь юха ала цаьрга, хӀай пайхамар, أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Ахь ала цаьрга, ИбрахӀим-пайхамар жуьгти хиллий, Ӏийса-пайхамар жуьгти хиллий, Ӏарбоша пайхамар ца веаний бохуш, и девнаш до аша Делан хьокъехь, Дала хӀун даийтина, хӀун ца даийтина хаьа шуна. И Дела тхан, шун цхьатера Дела ма ву иза. ХӀунда до аша и девнаш, хӀунда къуьйсу шайна ца хууш дерш къийсамаш хӀунда бо аша? أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. Я аша боху ала цаьрга, жуьгти ву Ӏийса-пайхамар, Якъуб-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар, ИсмаӀил-пайхамар, церан тӀаьхьенаш баьхкина болу пайхамарш, я жуьгтийн дин тӀехь бу, я эрмалойн дин тӀехь бу бохуш, иштта и къуьйсуш ду шу я? Ахь ала цаьрга, قل لهم أأنتم أعلم أم الله, Дела ву дика хууш я шу ду ала, Дела вац дика хууш верг, ша мила ваийтина, ша мила муьлхачу динах вина, ша мила муьлхачу къомах ваийтина хууш верг Дела вац? ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Мила ву те тӀех зуламе? Цхьаьллиг цхьаъ вац хьуна тӀех зуламе. Шена гергахь долу Делера тоьшалла къайла а даьккхина, цуьнан хьулам бина харцо юьйцуш волчул а харц дуьсуш стаг, цул тӀех зуламе стаг вац хьуна. Ша санна шера хаьа царна, ИбрахӀим-пайхамар мила хилла, Ӏалайхиссалам, Ӏийса мила хилла, Якъуб мила хилла. Уьш жуьгтийн дин тӀехь боций, уьш эрмалойн дин тӀехь боций, уьш тӀаьхьадаьхкина динаш ду. Цаьрга и ма къийса ала. Оццул шайна герга долу Ӏилман тоьшалла, Дела вовзар, Дела цхьаъ хилар, Делан сипаташ, Делан асмаш, Делан цӀераш, Делан дин, Делан хьукм. Шена гергахь Ӏилман тӀехь дадош, и хаа хууш, и къайла а даьккхина, цуьнан хьулам бина. Я хьагӀца, я зуламца, я дин дезарца, я ахча дезарца, я дуьне дезарца. Цхьа хӀума бахьана долуш, цуьнан хьулам бина Делан тоьшалла къайладаьккхинарг вуй, цул зуламе стаг вац боху Дала. وما الله بغافل عما تعملون. Дела аша деш волчу цхьаьллиг цхьана хӀуманах гӀопал хилла вац шуна. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Дика ду, боху Дала. Со ИбрахӀим дин тӀехь ву, ИсмаӀил дин тӀехь ву бохуш шу лелаш делахь, и уммат дӀадахана умматаш ду уьш. Царна тӀе шайн пайхамарш баьхкина, цаьрга нисвелларг нисвелла, тилларг тилла, уьш дӀабахана нах бу, и умматаш дӀадевлла. Шаьш дина дикий, шаьш дина вон царна ду. Шуна шаьш дина дикий, шаьш дина вон шуна ду. Цара лелийна хиллачу Ӏамалех, цара лелийначух шуьга барт хоттур бац, Дала хӀинца шайна тӀедоссийна долу Къуръан тӀе а эцна шу Ӏад Ӏийчхьана шу девлла. Аьлла, иштта Къуръан аят даийтира. ТӀаккха бусалбанехан къилба хийцина цкъа Маккахь хилла, юха Шаме, Байтул-Макъдисе дӀадерзийна, юха Макка схьадерзийна. Иштта и къилба дӀадерзийначу хенахь Шемара юханехьа Макка схьадерзийчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат веана, 50 бутт кхаьчча, Делан элча волчу, Ӏалайхиссалам, РифаӀат веана, Къурдум веана, КаӀб, иштта и жуьгтий, Ӏаьрбой, мунепикъ нах уьш баьхкина, цара аьлла: «ХӀун ду те, я Мухьаммад, хьо хьайн къилбанах хьаверзийнарг? ХӀинца цкъа хьалха Макка воьрзуш вара хьо. Юха Байтул-Макъдисе вирзира хьо. Хьайн дайн дин Ӏадда а дитина ИбрахӀим миллат дехьавели, хьо цуьнан миллат тӀехь ву боху ахь? Хьайн дайн къилба Ӏадда а дитина, Шема йирзира хьо. ТӀаккха хӀун ду, хьо бакъво, хьуна тӀаьхьа а даьзна оха лело дезаш дерг хӀун ду, хьо цкъа цхьанхьа воьрзуш, цкъа вукхахьа воьрзуш ма ву хьо. ХӀунда аьлча цуьнца царна лууш дерг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга вогӀалахь шен динах воло, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа возуш верг шайн динах вогӀалахь воло. Къуръан чохь Дала иштта гучубоху: «سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها». Церах сонтачара эр ду хьуна, боху Дала, оцу нахах сонтачара. Ӏилма долчо эр дац, хӀунда аьлча Дала динчу хӀуманна дуьхьало я сонтаг бен гӀертар вац. ХӀара Дала иштта хӀунда аьлла те баха, цунна дуьхьало я ваьхьар ваша сонтаг бен вац, сонтачо бен эр дац, хӀунда аьлча халкъ, Ӏалам кхолла а кхоьллина, бӀаьрганегӀар тухучу заман чохь шен лаамца цара дӀадаккха йиш йолуш волу Дела ницкъ болуш вуйла, и массо а хӀуманал тоьлла вуй хууш воцург и сонта ву. Шена луург дӀаверзо, схьаверзо йиш йолуш. «ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها». ХӀун ду те? И шайн къилба, шен тӀаьхьа хилла долу къилба Ӏадда а дитина, кхечу къилбий тӀе верзийнарг хӀун ду те? ХӀинца юха хьан хӀунда вирзи те? ТӀаккха хьан дӀа хӀунда вирзира те бохуш, эр ду цара. «قل لله المشرق والمغرب». Ахьа алахь Деле, малх бале Дела ю, малх бузе Дела ю, шена луург шена луучу верза аьлла омра дан йиш йолуш верг Дела ву. «يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم». Шена луург нийсачу новкъа воккху Дала. «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم». Иштта Дала шу, Мухьаммад уммат, юккъера уммат дина шу. Нийса дерг боху маьӀна ду иза. Умеренный долу хӀума дуй, нийса долу хӀума тӀех. ХӀуманна барамал тӀех довле, хӀума догӀийна дӀа а ца догӀуьйтуш. Барамал эша а дина, ледарлонаш а ца еш. Нийсачу хӀуманна тӀехь Дала дина уммат ду шу. ХӀунда дина шу иштта аьлчи, и жуьгтий санна болу, кхин болу керст санна болу мунепикъаш, оцу тайпана керст нахана тӀехь, бисинчу нахана тӀехь шу тешхӀитта. Кхана догӀу долчу къематдийнахь хӀокху умматах бакъалла нах теш хир болуш бу. Дала доккха дарж ду и делла. Делан элча, Ӏалайхиссалам, шуна тӀехь теш хир ву боху Дала. Иштта дина уммат ду шу. Оха и къилба дина ма дац, Маккара юха, Шемара юха хьадерзийна ма дац. ХӀунда дерзийна дац, тхайна хаар дуьхьий бен боху Дала. Элчанна тӀаьхьа возуш верг мила ву хаар дуьхьий бен. Хьалха ша лелийна керстаналлий тӀаьхьа возуш волниг элчанна возучунна тӀаьхьа возуш схьакъастар дуьхьий бен. ХӀунда аьлча шена тӀедиллина долчу хӀуманна тӀехь воха а ваьхна, питанела а хилла, туьллуш верг мила ву хаьа. Делера ду-кх хӀара аьлла, элчанна тӀаьхьа возуш верг, хӀуъа шега омра дичи, Ӏалайхиссалам, и бакъ винарг цунна тӀаьхьа хӀуттур ву. ДӀадерза баха, хӀинца Макка юхадоьрзур ду вай аьлла къилбе. ТӀаьхьа возуш воцург хӀара хӀун ду лелош дерг аьлла, тохарлера шен керстаналле вуха воьрзур ву. Делахь, цхьаболчарна и деза делахь, Дала нисбина боцчарна доккха хета и, деза хета и дӀаверзар. Амма Дала нисвинчунна Байтал-Макъдисера схьаверзар хала ца хета. Дела шу ийман зе дойур долуш вац шуна. Аша дуьххьарлера къилбе диллина долу. Шена дӀадерзаде аьлча, цига аша ийман диллар. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ вар, цунна шу тӀаьхьадазар, шолгӀа къилба хьадерзийначарна шу тӀаьхьадазар, шу шайн пайхамарна матӀахь муьтӀахь хилар, массо а хӀуманна Дела шуна ял дӀа, шу ийман зе дойур долуш вац, цхьаллиг цхьана хӀуманна тӀехь. «إن الله بالناس لرءوف رحيم». Дела нахаха къинхетаме ву, кӀеда-мерза ву, къинхетам беш ву. «وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق». Къуръан чохь Дала: «قد نرى تقلب وجهك في السماء». Оцу къилбе хьокъехь боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха Макка дӀаверза лууш сатесначу хенахь. Хьан юьхь оцу стигала агӀонгахьа дӀасахьийзар Макка верза лууш тхуна хууш ду хьуна, гуш ду хьуна. «فلنولينك قبلة ترضاها». Хьо реза волчу къилбе тӀе оха хьо верзор ма ву, я РасулаллахӀ, боху Дала. «فول وجهك شطر المسجد الحرام». ХӀинца хьан юьхь ламазехь, хьараме маьждиг агӀонгахьа дӀаерзае ахь. «وحيث ما كنتم», хӀай бусалба нах, шу мичча меттехь делахь, «فولوا وجوهكم شطره», къилба, Маккахь долчу къилбехьа дӀаерзае шайн яхьаш аьлла, иштта хьадерзийна и къилба делахь, оцу тӀехула керста наха, юха керстаналла динарш бу, хӀара хӀун ду, цкъа Макка дерзош, цкъа Шема дерзош, тхуна ца лаьа бохуш. Цкъа и Шема вирзинчу хенахь хьайн дай дин тӀера дӀа хӀунда вирзина хьо, ИбрахӀим миллатехь вац хьо, ИбрахӀим Макка хилла вац, ахь хьайн дай дин ду ца бахара, хӀинца мича вирзина хьо? Дала зийна нах. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха верза лууш хилла Макка. Дала иштта цуьнан и къобал дина. «وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم». И китаб делла нах, жайна делларш, Таврат, Инжил делла болу жуьгтийн Ӏилманхой хууш ма бу, Делера бакъдерг и хилар. Дела цхьаллиг цхьана хӀуманах гӀопал ма вац. «ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك». Хьо массо а муӀжизат, массо а билгало, и къилба дӀадерзорна тӀехь, хьо бакъ хиларна тӀехь, хьо хьавеачий, хьо Оцу китаб деллачу нахе веача, жуьгташка, эрмалошка хьо веача, хьан къилбан тӀаьхьа бозур ма бац уьш. ХӀунда аьлча уьш чӀагӀбелла бевлла бу, хьо цара бакъвийр волуш ма вац. وما أنت بتابع قبلتهم, хьо вац церан къилбин тӀаьхьа бозур волуш. وما بعضهم بتابع قبلة, вовшийн къилбанаш тӀаьхьа бозур болуш биснарш бац уьш жуьгтой, эрмалой. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Амма бакъ ду боху Дала, церан дегӀан лаамашна хьо тӀаьхьавеъча, хьайга деана долу Къуръан, хьайн шариӀат Ӏадда а дитина, нахана хӀара ца лаьа аьлла, хьайга бакъдерг, хьайга Ӏилма, Дела вовзар, Делан дин довзар хьайга деанчул тӀаьхьа хьо дӀавирзичи, царна дегӀан дезачу хӀуманна хьо тӀаьхьахӀоьттича, зулам динчех, Дела шиъ винчех, зулам динчех хир ма вара хьо боху Дала. الحق من ربك, бакъдерг хьан Делера ду хьуна. فلا تكونن من الممترين, варийлахь, шек волчех ма хилалахь. Асвад, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза хуьлда хьуна. Даккхий хӀумаш ду-кх ахь дуьйцуш дерш. Къуръан аяташ. Дала къобалдинчех дойла вай, везан Дела. Вай шимма таханлера передача тӀехь оцу тӀехь ерзайо. ТӀейогӀучу передачехь Дала мукъалахь вай шимма кхидӀа дуьйцур ду. Вай шимма дийца леринарг хӀун ду те, хьахдехьа, Асвад? Йо, иштта цхьацца жуьгтий, эрмалой юкъабевлла Ӏарбой, бух болчу Ӏарбой хилла барт цаьрга ца лабалар, тӀаккха цхьаберг царах вай шимма хьаха а бинера, церан Аус-Хазраж хилла болу тӀом, тӀаккха жуьгтий шина декъе бекъа а белла, царах дӀакхетта цара маханаш бе аьлла, тхуьй Кавкерчкара ара ма багӀа ма аьллера шоьга аьлча, нах Кавкерчкара ара а бохуш, нехан хӀусамаш йогӀуш. Иштта оцу хьокъехь аьлларг дуьйцуш, юха бусалбанех юха барт хилла, оццул берта бахар цаьрга ла ца далар, иштта цара Ӏилма даьккхича, цхьацца Таврат чохь долу пайхамар сипаташ, Ӏилма къайладахар, иштта дисина аяташ дуьйцуш ду-кх вай шимма. Дела реза хуьлда хьуна, Асвад. Дала хьан дуьйцуш долу бусалба динах уггар хьалха пайда эцчех со войла, иштта вай берриге бусалба вежарий, йижарий бойла. Дела реза хуьлда хьуна. Махкахой, цу тӀехь оха таханлера цхьаьнакхетар дерзадо. Веза-сийлахь хила волчу Дала нийсачу новкъа нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.